To ne bo lahko. Kako bova tu mi dva? Okay. Zdrav soncu. Prvič. Okej. Drugič. Ok, pazi Gremo, brat. zdaj. Ajde, mava to. Pazi zdaj. Mava to. Počas. Uizico. Sada ne pade, da? Ne bo padla, ne bo. Mida sva dobra. Ok. Prava. Cep. Ja. Ok, dol. Gremo dol. Počas. Ojoj. Dviganva jo. Ne morva. Ok. Dvaj, čakaj. Ne no. Dvigante je problem. Tle sva. Ajde, mava. Ajde. Gladko. Ok. Ok, gre. 3, 4. Ok, drživa. Še. Ok. Roke dol. Ok. Desna. Ja, desna. Odrolava stran. Jaz grem Ti greš gor. Ok, mava. Kaj zdaj? Čez, a ne? Ja. Ali kva? Mama. Aha, to je. Evo. Super. Mašo. Gor. Ja. Bravo. Kaj zdaj? Skupi. Kateri izziv pa narediva naslednjič? Prelep link v komentar.